بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъ ругьунлъун руго, нилъеца абизеги абула, жеги-жоги цо цӀаларав чияс вагӀзаялда бицунацин дида рагӀана, нилъер тухумалда жанийила, ай жив-живасул тухумалда жанийила цӀаларал чагӀи ругила, хадусанги гъос абуна, гӀалимзаби ругин абун. Ай нилъ ругьунлъун руго, жив-жив цӀаларав чиясде гӀалимзаби абун, гьединан ругьунлъун руго. Нилъеца хал гьабула гьечӀо гъозие гӀалимзабазе ругел гӀаламатазул, нилъеца гьел гъоб вагӀзаялда цо дагьа-макъа рицун рукӀананиги. ХӀакъикъаталда гьединан аби, жив-жив цӀаларав чи гӀалимчи вугин абун, гьеб гьереси кколарищ? Нилъеца гъоб видеоялда цӀалун букӀана ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьуясул, Хуласатул адаб абулеб тӀехьалдасан. Гьаниса нилъеца цӀалун букӀана 12-абилеб страницалдасан. ГӀелму цӀаларавщинав гӀалимчи вукӀунарев, гӀелмуялъ бицаралда гӀамал цадахъ гьечӀони. Гьаб жо гьереси ккечӀищ? Жив-жив гӀелму цӀаларав чи гӀалимчи вугин аби, кида божиле дун, гьанже вахъарав цӀаларав чиясдайищ, яги ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьуясул, Хуласатул адабалда хъван бугевалдайищ? Гьединго нилъеца ИхӀяалдасанги цӀалана гӀалимчи щив абун цо дагьал гӀаламатал. Жеги-жоги цо кӀиго-лъабго чияс абунин абун цӀаларав гурев чицин гӀалимчилъун чӀезабула. Досулъ балагьизе ккола нилъеца гъора рицарал гӀаламатал, хех гьабун шаргӀияб хӀукму кьолищ гъов гӀалимчин абулев чияс, яги бачӀа-бачӀараб суалалъе жавабищ кьолеб, яги гъосда бокьараб заманаялъ Аллагьасдасан гӀелму босизе кӀолеб даражалде гъов вахун вугищ? Гьел гурелги нилъеца гъора цӀаларал. Ал-Имаму Гъазалияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагьу тагӀалаяс, хӀакъикъияв гӀалимчиясе бугеб хӀукму, нилъеца гьеб цӀалила Аллагьас хъван батанани. Гьаб ккола ИхӀяу гӀулумуддин абулеб тӀехь, кӀиабилеб том. Гьаниб хъвалеб буго, рахӀимагьуллагьу тагӀала, Ал-Имаму Гъазалияс: وحكم العالم في هذا الزمان أن يعتزل إن أراد سلامة دينه. ГӀалимчиясе бугеб хӀукму бугила гьаб заманалдил, Ал-Имаму Гъазалиясул заманалда, жиндие жиндир дин сах-саламатго хутӀизе бокьанани, гӀадамаздаса жив ватӀа чӀей бугила гӀалимчиясе хӀукмуйин абулеб буго Ал-Имаму Гъазалияс, рахӀимагьуллагьу тагӀалаяс. Гьалъ магӀна кьоларо жаназа тӀобитӀизеги, жаназалъул как базеги, унтарав чиясда тӀаде ваккизеги, жамагӀат гьабун как базеги, рузманалъул как базеги, гьел гурел цогидаб бакӀалъе гъов вахъине кколарин абураб магӀна. Гьелъ гьел гурел цогидабщинаб заманаялъ гӀалимчиясе бугеб хӀукму бугила гьаб заманалдейила жив гӀадамаздаса ватӀа чӀей, жиндие жиндир дин сах-саламатго букӀине бокьананани гӀалимчиясе. Ал-Имаму Гъазали, рахӀимагьуллагьу тагӀала, хвараб заман ккола гӀага-шагардаго гьижрияб сонал хал гьабун, 937 сон гӀансеб заманаялъ цеве. Нилъер заманалда нилъеца хал гьабизе ккела щиб питна-балагь тӀаде бачӀун бугеб абун. Щай гъов гъодинан ватӀа чӀей, гъов гӀалимчиясе гъоб хӀукму бугебин абунани, гьебги Ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, баян гьабулеб буго: فإنه لا يرى مستفيدا يطلب فائدة لدينه. Дов гӀалимчиясда жинда вихьуларила гӀелму жиндихъа босулев чи, гъоб гӀелмалдасан жиндиего диналъе пайда тӀалаб гьабулевлъун гъосда гъов вихьуларила. بل لا طالب إلا لكلام مزخرف يستميل به العوام في معرض الوعظ أو الجدل معقد يتوصل به إلى إقحام الأقران. Гьелъул гӀаксалда, дов гӀалимчиясда вихьуларила гӀелму тӀалаб гьабулев чиги, жинца гӀелму тӀалаб гьабулевлъун ав гӀалимчиясдасан берцин гьабураб каламалъул, гӀадамалгун берцин гьабураб каламалдалъун кӀалъазе вукӀине, гьаб каламалъе гӀоло гӀелму асдасан тӀалаб гьабулев чи гьединав чи гуронан вихьуларила. Гъоб каламалдалъун гъов гӀелму тӀалаб гьабулев чияс ГӀаммаб халкъалъул ракӀал жиндахъун гьетӀи тӀалаб гьабулеб, вагӀза гьабиялъул бакӀалда яги дагӀба гьабиялъул бакӀалда цогидавгун дагӀбадун, берцинаб каламалдалъун гъодинан гӀадамазул ракӀал жиндехун гьетӀизаризе рукӀине. Гъо берцинаб каламги жиб бичӀчӀулареб, жиндалъун гъос нухги бачунеб, жиндир кьелилал руцӀцӀун чӀезариялде. Гьедина гӀелму тӀалаб гьабулев чи гурони гъосда вихьуларила гӀалимчиясда. Гьелъие гӀоло гъосие жив отдельно чӀезе хӀукму бугин абун хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс гӀалимчиясе. ويتقرب به إلى السلطان ويستعمل في معرض المنافسة والمباهاة. Гьединго дов гӀелму тӀалаб гьабулев чияс гъо берцинаб каламалдалъун жив гӀагархьизе вукӀине ханасда аскӀове. Гьединго жинца гъоб хӀалтӀизеги гьабулела гъоб гӀелму гӀадамалгун къец гьабизеги чӀухӀизеги, гьединаб куцалда гъос гъоб хӀалтӀизеги гьабулела, гьединав гӀелму тӀалаб гьабулев чи гуронани гӀалимчиясда вихьуларила. وأقرب علم مرغوب فيه المذهب. Бищун гӀагараб гӀелму, жиндехун гӀадамазул хьулги лъолеб, гьеб гӀелму бугила мазгьабалъул гӀелму, ай жиндихъ масъалаби ругел гӀелму бугила гӀадамазул цӀикӀкӀун жинде хьул лъолеб, цӀикӀкӀун гӀагараб. ولا يطلب غالبا إلا للتوسل إلى التقدم على الأمثال وتولي الولايات واجتلاب الأموال. Цинги гьагъаб гӀелму, жиндихъ масъалаби ругеб мазгьабалъул, гьагъаб гӀемерисеб куцалда гӀадамаца жиб тӀалаб гьабуларила, жинца гьелдалъун нух бачине букӀине гуронани, жинда рехьараздаса жив цеве ккезе вукӀине. Гьединго жинца бетӀерлъун толелщинал жалазда тӀад жинца кверщел гьабизеги букӀине, гьелде нух бачине букӀине. Гьединго гӀадамазул боцӀи жиндаго тӀаде цӀазеги рукӀине. Гьединан гуронани гӀемерисеб куцалда гьеб жиндихъ масъалаби ругеб мазгьабалъул гӀелму тӀалаб гьабуларила. وهؤلاء كلهم ممن يسعون في نقض الدين والحزم الاعتزال عنهم. Гьал киналгойин хъвалел руго ал-Имаму Гъазалияс нехеца рицаралщинал гӀелму тӀалаб гьабулел чагӀи. Гьел киналго ругила гьел гӀадамаздасан жал хьвадулел жодоца дин биххизабизе. Дин биххизабизе хьвадулел гӀадамал ругила гьагъадинан гӀелму тӀалаб гьабулел чагӀи. Цинги чӀван къотӀараб бугила гӀалимчиясе жив гьездаса ватӀа чӀей. فإن صودف طالب لله ومتقرب بالعلم إلى الله فأكبر الكبائر الاعتزال عنه وكتمان العلم منه. Цингийила гӀалимчиясда данде чӀвананани Аллагьасе гӀоло гӀелму тӀалаб гьабулев чи, гьединго гӀелмуялдалъун жив Аллагьасде гӀагархьулев чиги, гьединав чи данде чӀвананани, гьесдаса жив ватӀа чӀейги, гьесдаса гъоб гӀелму бахчиги, гьеб кӀудиял мунагьазулги кӀудияб мунагь кколел. Гьадусанги хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи: وهذا لا يصادف ببلدة كبيرة أكثر من واحد أو اثنين إن صودف. Гьанже гъодинав чи, гъодинав гӀелму тӀалаб гьабулев чи Аллагьасе гӀоло абун, гьединго жив Аллагьасде гӀагархьизе вукӀине гӀелмуялдалъун гьединан гӀелму тӀалаб гьабулев чи жив данде чӀваларила кӀудияб шагьар бугонани, цо яги кӀигоясдаса цӀикӀкӀун гьединав чи данде чӀваларила. Гьебги данде чӀвананин хъвалеб буго ал-Имаму Гъазалияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Аллагьас тӀоцебе дийги, гьединго цогидал гӀелму тӀалаб гьабулел чагӀазеги Аллагьасе гӀоло гӀелму тӀалаб гьабизе тавфикъ кьеги, гьединго ракӀбацӀцӀадго гӀелму тӀалаб гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.